Qatserisartuaqqanik ilinniartitsineq aaqqissuussaq nunatsinni siullerpaamik ingerlanneqartoq novembarimi Sisimiuni qatserisartut ingerlappaat, meeqqat inuusuttuaqqallu 12-inik 17 tikillugu ukiullit qatserisartuarassatut ilinniartinneqarlutik. Ilinniartinneqartut siulliit novembarip 24-ani naammassipput allagartartaartinneqarlutillu. Aallakaatitamilu matumani allagartartaartitsinermi pisut isiginnaarsinnaavatit. Ilinniartitsinermi siuttuusoq qatserisartuaranngortullu marluk tusarfigisinnaavatit. Allagartartaartitsinermilu ilaqutaasut najuuttoralugit oqalugiarnerit aamma tusarfigisinnaallugit. Kiisalu qatserisartuaranngortut sivikikkaluamik takutitsinerat isiginnaarsinnaavat. Qatserisartuaqqanik taallugit ilinniartitsisoqarnissaanut tunngaviusoq immikkoortortami aqutsisup ima oqaatigaa. Isumaqaratta qatserisarfik ilaasaarlugu matoqqavallaartoq. Tassa matorsuit matugaangata, qatserisartut matorsuit matugaangata tassa matusarpugut. Taava meerarpassuit inuusuttorpassuit qummut isigisarpaatigut suliagut pillugit. Taamaattumik taanna aqqutigalugu aamma meeqqat inuusuttullu imminnut tatiginerulernissaat ikioqatigiinnermik ilikkagaqarnissaat allallu ulluinnarni qatserisartut sulinitsinni pingaartitagut taakkua aallaavigalugit inuusuttunut meeqqanillu taamatut kivitsisinnaanerput takorluulersimavarput. Taannalu Qallunaat Nunaanni aamma ingerlanneqartoq uunga beredskabimik taaguutiliq taanna aqqutigalugu aaqqissuussaasumik siullermeersumik tassa massakkut Sisimiuni ingerlatsivugut. Sooruna sequtigisimagit? Misilittaarusukkami. Nuannerunartillugulu ima paasisaqarnerusukkama qanoq iliortarnersoq, qanoq sulisarnersoq. Nammineq kajumissutsinni taava toqqarpiuk? Suu. Tamassi tikilluaritsi. Siullermeersumik tamaani Sisimiuni qatserisartuaqqanik atuartitsinitsinni. Taanna ukiorpaalussuit piareersarnikuuarput. 2017-imi pikkorissarpugut qatserisartuaqqanik atuartitsinissamut ilitsersorneqarluta. Danmarkimi qatserisartuaqqanik ingerlatsisut taakkua suleqatigivagut. Takusinnaasimasuugussigit ataasinngormat isertut takusimassagaluarpasi tamarmik ittoortorujussuullutik qiviarpiarsinnaanatik pipput. Iseqqaaramik ittoortorujussuupput, nakangallutik immitsinnut, isitsigulluunniit qiviarsinnaanatik. Sinuisuutsit naapitakka taamaattarikkit. Naligiinnginnami. Taava eqqaama maannakkut naammassinissinni tassa ittoorpiarunnaarsimasut, suunukua ittoorunnaarutigigit ilikkarlugit? Ikiortaaminnga ilikkagassannik. Taava tatigeqatigiinnerit atulerlutik. Nuannaatittorujussuuvoq qiviallatsiarnerinnani qatserisartuaqqat arlaat apersorit. Tassa ataasinngormat takkuteqqaarmata aperisimasuugukkit apersorsinnaanerlugit itigartitaarujussuarsimassagaluarputit. Tassa massakkut taamatut ammartigipput. Una sapaatip akunnera tamaat malinnaasoqaratta filmiliorlugit tassa dokumentariliassatsinnik malinnaasoqaratta. Taanna aamma apersuillattaartarami. Aallaqqaammut piumanngittaraluarpoq apersorneqarnissaminnut massakkullu ullumikkumut apersortikkusullutik tulleriiaaginnalernikuupput ullormut ilikkarsimasatik misigisatillu oqaluttuarusullugit. Taava ippassaq naammassilerluta aperigatsigit aqagu takutitsinissarsi erinigaasiuk tamarmik niaqqutit katangajappaat. Ammangaaramik, ittuujuillingaaramik, taamatut massakkut siuariarnerat takujumaarparsi. Tassa una sapaatip akunnera annertulaartunik ilinniagaqarput. Tassa ikiueqqaarnermi ilinniarput. Ajutoornermi ikiueqqaarnermi. Uummammi unittoortumik uummarsaanermik ilinniagaqarput. Taakkulu allagartartaarfigivaat nunarsuaq tamakkerlugu ikiueqqaarnermut allagartassaqalerlutik. Taava taassuma saniatigut aamma pingaartikkatsigu uani pikkorissartitsinitsinni ikioqatigiinneq, ataqatigiinneq, tatigeqatigiinneq, ataatsimoorneq. Taanna aallaavigalugu pikkorissaaneq ingerlapparput. Annikitsunik qatserineq ilinniarpaat. Taava ikioqatigiillutik slanginik siaarsinerit, tassa ikuallattoq sukkanerpaamik qamissagutsigu sukkanerpaamik slanginik siaarsinissaq taanna aamma ilinniarpaat suleqatigiinnikkut, ataqatigiinnikkut. Taavalu ataqqeqatigiinnikkut immikkut suliassaqarlutik suleqatigiinngikkunik ikuallattoq qamissinnaannginnamikku taamaalillutik suleqatigeeqqissaarlutik ataqatigiillutik sulineq ilinniarnikuuaat. Ilikkartikkumanertorujussuupput allaat oqaatigilluinnarlugu inersimasuninngaanniilluunniit ilikkartikkuminarnerupput ilinniartikkuminarnerullutik. Tassa ullumikkut massakkut qatserisartuaqqat naammassigaluttuartut takutitsisussaapput ilissinnut. Aallaqqaammut ajutoortoqartuusaassaaq biilinik angallannermik ajutoortoq. Taanna anillaanneqassaaq biilininngaanniit ikiorneqarlunilu, uummarsarneqarlunilu. Taanna pereerpat qatserisoqarumaarpoq. Annikitsunik ikuallattunik qatsereeriaatsit. Kulsyre, CO2 atorlugu, tippi atorlugu, taavalu pulverslukkeri atorlugu annikitsumik ikuallattumik qamitsineq takutissavaat. Taanna pereerutsigu siaarsineq, qatserussuarninngaanniit slanginik siaarsineq aamma takutittussaassavaat. Taanna takutereerunikku torersalaariarlutik allagartassatik tigujumaarpaat. Tassa uani pikkorissartitsinitsinni pingasuulluta pikkorissaasuuvugut, pingasuulluta pikkorissaasutut naammassinikuuvugut allagartartaarluta. Erni pikkorissaasuuvoq aamma Ingeri taavalu uanga pingasuulluta una pikkorissarneq piareersarlugulu aaqqissuunnikuuarput. Aallarteqqaarmata iseqqaarmata piumasaqaatigut ilisimatitsissutigaagut mobileqaqqusaanngillat. Pujortartartoqarsimappat atuartitsineq tamaat, maaniinneq tamaat pujortartoqaqqusaanngilaq. Tassa taakku annertunerpaamik piumasaraagut taavalu ikioqatigiinneq, tapersersoqatigiinneq, taamatut ataqqinninneq, taakkua piumasaqaatitut annerpaatut piumasarinikuuvugut. Taava taakkua qujanartumik tamakkiisumik tunniunneqarput qatserisartuaqqaninngaanniit ataaseq pujortartarnini pillugu ajoraluartumik peqataajunnaarpoq. Nuannersorujussuuvoq taama amerlatigalusi maaniikkassi aamma qilanaarutissaqarpusi qanoq pikkoritsiginersut takujumaarpasi. Soorunami tupinnanngitsumik taama amerlatigisunik isiginnaartoqartussaallutik sungiusiareeraluarlutik pissangapput. Imaassinnaavoq aamma kukkuluttullattaartoq aamma taanna inissaqartuaannartussaavoq. Aamma uagut ukiorpassuit qatserisartoreeraluarluta aamma kukkuluttulaartarnissatsinnut inissaqartitsiuaannarpugut. Uku holdit siulliupput ukioq manna. Ukioq manna holdit pingasut ingerlattussaavugut. Una sapaatip akunnera tulliuttoq uninngalaariarluta sapaassuarnissaa pissutigalugu. Taava sapaassuareerpat aqaguani holdit aappaa aallartissapput. Taavalu tulleriisiinnarlugit holdit pingajuat ingerlatissallutigit. Tassa aningaasaliissutit malillugit ukioq manna taakkua holdit pingasut ingerlassinnaavugut. Taava neriuppugut aamma aappaagu aningaasaliiffigineqaqqissinnaajumaarluta holdinik allanik taamatut ingerlatitsinnginnissatsinnut. Qatserisartuaqqat anillalaaqqugutsigit. Anillannerani pattaatilaarniarsigit. Ataasinngormat iseramik taama qiimarpasitsigalutillu. Taama qungujulatiginngikkaluarpoq. Massakkut qungujulassorujussuupput, qiimasorujussuupput. Tassa Kalaallit Nunaanni ima taamatut qatserisartuaqqat siullersaraat aaqqissuussaasumik atuartinneqarnerat. Tassa ukua holdit Kalaallit Nunaanni siullerpaapput. Ilinniartitsinermi siuttuusup oqaatigisaatut allagartartaartitsisoqannginnerani qatserisartuaqqat ilinniakkamik ilaannik qatserutaasiviup silataani takutitsipput. Piviusuusaartitsinikkut siulliullugu takutinneqarpoq biilimit ajutoorsimasumit inuk anniseriarlugu uummarsarneqartoq. Taanna pereermat tippi atorlugu innermik qamitsineq takutinneqarpoq. Tamatumalu kingorna qatserutit pulverinik imalli atorlugit qamitsinerit marluk takutinneqarput. Taakku takutinneqareermata qatserisartut biilersuat anillaateriarlugu slanginik siaarsineq taakkuninngalu qatserineq takutinneqarpoq. Naggataatigullu slanginik imusineq aamma takutinneqarluni. Qatserisartuaqqat aatsaannguaq takutitsisut immaqa pattaateqqilaarutsigu. Tassa takusinnaavarsi tamarmik assigiimmik atisaqarput, aamma atisarsuaqarput assigiimmik. Aamma atortorissaarutinik meeqqanut inuusuttunullu naleqqussakkanik immikkut piniarnikuuvugut. Tassa immaqa ukua qatserisartuaqqat ingerlannissaannut, holdillu allat ingerlannissaannut atortussat assigiinngitsorpassuit 100 200 arlalialunnguit atorlugit pissarsinikuuvugut atortussaannik atisassaannillu. Taakkua aningaasat Namminersorlutik Oqartussanik sociale puljeminngaanniit, taavalu Tips og Lottomidlininngaanniit, taavalu Qeqqata Kommunianinngaanniit pissarsiarinikuuvugut. Taakkulu aamma aningaasaliisut qujaffigorujussuarpagut piviusunngortitsinissatsinnut. Takusinnaavarput aamma uagut nammineerluta ataasinngormaminngaanniit malugisinnaavarput. Taanna takorluugarput eqqarsaatigisarput qatserisarfik atorlugu. Meeqqat inuusuttullu inerisarnissaat aamma ajunngitsumik takorluuillutalu eqqarsaateqarsimasugut malunnarsivoq aamma ersarissivoq. Inuiaqatigiinni ataasiinnannguarluunniit iluatsissinnaagutsigu, immaqa ingerlanerlussimaguni siumut saalluni ingerlalernissaa taanna iluatsissinnaagutsigu. Tassa taanna pissarsiaqaataavoq annertoorujussuaq, tassuuna aamma qatserisarfimmi ikiuussinnaaguttoq nuannaassaaq. Taamaattumik nuannaarutigaarput aamma qitornasi maani allagartartaalersut tapersersorlugit tamaani najuussinnaagassi. Siuariarnikooqaat assorujussuaq, ullut tamaasa siuariarput allaat Nainuk. Inuk ataasinngormat takkukkami naamik qiviarsinnaanngilaatigut ittuungaarami ippassaani TV-kkut apersorneqarpoq. Imaalluni saqqummerluni oqaluttuarluni. Tassa tamarmik taamaapput. TV-kkut apersorneqarnissaminnut qunujunnaarlutik. Taamatut ingerlanernerat nuannersorujussuuvoq. Kakkaqaasi tamassi. Allagartartaartigata. Ataatsimuulaariarta. Pikkoreqaasi, takutitarsi nuanneqaaq. Siunissami aamma taamatut ingerlatsilluarisi, ataqqinnillusi, ataqqeqatigiillusi, tatiginnillusi, atuarfimmilu paarsilluarlusi, ilaa? En, to, tre. Qatserisartuaqqat! Taamaalilluni allagartassaat tunniussinnaanngorpagut aamma Kalaallit Nunaanni Røde Korsianinngaanniit aamma saqqarmiussaqarput. Tamarmik ikioqqaarsinnaanngornikuugamik, aajuna aamma tanngassimarutigalugu saqqarmiussaat takusinnaassavarsi taava tamarmik ikioqqaarsinnaasut. Siulleq takorusukkaluarparput Andreas Enoksen. Avia Zetsen. Bruno Jensen Lennert. Inok Olsen Enoksen. Ataasinngormat iseqqaarmata oqaluukkatsigit tamatta assammittassaasi isitsigut isigaluta. Taava aqaguani assamminiarlugu ulapiusariarama assamminnariarlugu unitsippaatigut, ai, isiginngilarma. Tassa immitsinnut isigaluta assammittaratta. Frederik Olsen. Christian Møller. Malia Enoksen Olsen. Silluk Aviki. Taavalu kingulliullugu minnerunngitsumillu Justina Isaksen. Hurra! Hurra! Siullermik qatserisartuaqqat pilluaritsi. Tulluusimaarnaqaasi. Ingerlanerani akuuffiginngikkaluarlugit takullatsiartarneranni takusinnaavara allanngorneq annertuujusoq. Taamaammat tulluusimaarnartorujussuusi, pilluaritsi. Aaqqissuisut. Pouli siuttoralugu, ilinniartitsisoqataalu Ingeri, Ernilu. Suliaq annertooq suliarinikuuarsi. Kalaallit Nunaanni siullerpaajuvusi qatserisartuaqqanik uunga beredskabi aallaavigalugu suliaqartut. Pilluaritsi. Angusarsi kusanaqaaq, aamma isumalluarnarpoq siunissamut. Tulluusimaarnartorujussuuvusi. Aamma qularnanngitsumik qatserisartuaqqanik peqalerpugut isumalluutigisinnaasatsinnik aamma immaqa siunissami. Siuttunngorpusi tulluusimaarutigalugu atorsiuk, soorlu uagut qatserisartuunerput tulluusimaarutigisaripput. Tunuarsimaarasi oqaatsit uanga qatserisartuaravunga, ilinniarsimasuuvunga. Nuann, tanngassimaarnak. Pattaateqqinniartigit. Maaniilluni nuannertorujuuvoq pissarsiaqarnerlunilu. Ja. Tanngassimaarnermik oqaaseqalaassaanga. Nuannaarutigaara ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi paarsagut marluk peqataasinnaammata. Assorujorujussuaq nuannaartunarput aamma nuannerput, aammalu najugaqatiminnut meeqqanullu allanut maligassuinerat ersarittorujussuuvoq. Qujanarujussuaq aaqqissuisunut, paggatsitsilaarniarpunga, pilluaritsilu tamassi. Ima ikuunnattartuuterput peqanngimmat sinnerlugu ikuunnassaaq aani. Ii! Annerniaqinasi! Naa sukkut! Qujanarujussuaq. Nammineq atuarfimminngaanniit angerlaassilluni allagartamik qinnuteqaaffissamik immersugassamik eqqussimmat tanngassimaarnikooqaanga anaanatut. Nammineq pilerigisimallugu iliuuseqarfigigamiuk. Taavalu nammineq akisussaaffimmi paarsinera anaanatut tanngassimaarutiginngaatsiarpara. Massakkullu naalagaasuugaluaruma aanaama kisikkiartussagaluarpara. Quttasersinnaanermut nungunnikuummatigu. Pilluaritsilu, neriuppugut siunissami atorluarumaarissi, tanngassimaarnaqaasi, torrak pikkoreqaasi aamma. Qujan. Angutimaraarannguulluni ilinniarami inersimasoq uummannini unilluaraluarpat uummarsarsinnaanernikuuaa. Nalunngilara. Aluukkut, siullermik pilluaritsi. Ukiut 39 matuma siorna maani qatserisarfimmi uangattaaq sungiusarsimavunga uummarsaanermillu qamani illuaqqami. Aamma uanga allagartataarfigisimallugu manna. Nuannerpoq ernutara aamma taamatut malinnaaqataammat. Panikkuut meeqqakkalu tamassi pilluaritsi, naak aana maaniinngikkaluartoq, tassami inuuneq taamaappoq. Killissaqartuaannarpoq, kisianni ernutaq neriuutigissavara, soqutigisimasara. Aamma illit nangeqqillugu. Nuannersuinnaasanngikkaluarpoq taanna suliaq, soorunami aamma pissanganartuaannartoq. Tamakku aqqusaarsimasat neriuppunga soqutigalugu aamma illit aqqusaassagisi. Ilissilumi aamma pilluaquttorujuutsilu ilaqutariit tamassi. Qatserisartuaqqanik ilinniartitsisut oqaatigaat pilersaarutigigitsik ukiortaareerpat qatserisartuaqqat sungiusartinneqartarumaartut. Taakkua ilikkakkatik sungiusartuarnissaat taavalu allanik Qaffasinnerusunik aamma ilinniartuarnissaa taanna neriorsuutiginikuuarput ingerlatissallugu. Taamaammat neriuutigaarput tamaasa amerlanerpaalluunniit ukiortaami aamma ilageqqilerumaarlugit. Sungiusartinneqaleraangassi ilaaqqittarumaarpit? Suu. Takutitsineq allagartartaarnerlu pilersaarutigut malillugu tassa tamaanga killeqarpoq, qujanarujussuarlu takkussinnaagassi, allagartaat misissuataarusukkussigit takanna. Siunissami qatserisartuunissaq ilimagaajuk? Hov, taamaariaannaavoq. Neriuutigeqaarput soorunami siunissami ukua qatserisartuaqqat qatserisartunngornissaminnut aamma soqutiginnittoqalereerpoq massakkut misileraanerup ingerlanerani. Soorunami taanna immikkut pissarsiaqaataajumaarpoq. Iluanaarutaajumaarpoq immikkut taanna. Siunissami qatserisartuussagunarpit? Naluara. Siunissaq takutikkumaarpa? Suu.